Exodus bung 7. Huan Toupan Mosi kiangah, Enin, Pharaoh adingin Pathianin ka hon bawl ta, huchiin na sanggampa Aron na zawlnei ahi ding, a chi hi. Thu ka hon piak tengteng na gen ding hi. Huchiin Aron na sanggampan a gam apan a Israel suante sawlkhe dingin Pharaoh kiangah a gen ding. Huan Pharaoh lungtang ka khauhsak dia, Aigupta gamah ka chiamtehnate leh ka thillamdangte ka pungsak ding hi. Himahleh Aigupta tunga ka khut ka ngak theihna ding leh ka sepaihte leh ka mi Israel suante vaihawmna thupite a Aigupta gam apan ka pi khiak theihna dingin Pharaoh in nang a hon ngaikhe kei ding hi. Aigupta tunga ka khut ka lik a, a lak ua pan Israel suante ka pi khiak hun chiangin Aigupta ten kei Toupa ka hi chih a thei ding uh, a chi hi. Mosi leh Aron in Toupan thu a piak bangin a hihta uhi. Pharaoh kianga thu a gen lai un Mosi kum 80 a upa ahita a, Aron kum 83 a upa ahita hi. Aron chiang Toupan Mosi leh Aron kiangah thu a gen a, a kiang uah, Pharaoh in na kiang uah, Nou adingin thillamdang suah un, a chih chiangin Aron kiangah, Na chiangkhun la inla, Pharaoh maah hia in, gul hong suak hen, na chi ding, a chi hi. Huchiin Pharaoh kiangah Mosi leh Aron a lut ua, Toupan thu a piak bangin a hihta uhi. Pharaoh leh a sikhate maah Aron in chiangkhun a khia a, gul a hong suak hi. Pharaoh in leng mipilte leh bumsiamte a sam a, Aigupta mitkhialdawi tawiten a mitkhialdawi uh un huchibang mahin a hih sam uhi. Michih in leng amau chiangkhun chiat a khia ua, gul a hong suak uhi. Himahleh Aron chiangkhun in amau chiangkhunte a valh ta hi. Hinapiin Toupan a chih bangin Pharaoh in a lungtang a khauhsak a, amau thu a ngaikhe nuam kei hi. Sisan a gawtna. Huan Toupan Mosi kiangah, Pharaoh lungtang a khauh ta a, mite paisak a nial hi. Zingsangin Pharaoh kiangah va hoh in, ngaiin, amah lui a hoh ding ahi a, a hong pai ngakin, lui gei ah na dingin, na khut in huai chiangkhun gul hong suak pen na tawi ding hi. A kiangah, Hebrute Toupa Pathian in na kiangah a hon sawl a, gamdai a ka na a sep theihna ding un ka mite paisak in, ngaiin, tuma lam in na ngeingaih kei a chi, chiin. Huchibangin Toupan a chi, Hiaiah Toupa ka hi chih na thei ding, ngaiin, ka khut a chiangkhun in lui a om tuite ka sat dia, sisan a hong suak ding uhi. Lui a om ngasate a si ding ua, lui a uih dia, Aigupta ten lui tui dawn a dawn thei kei ding uhi, a chi hi. Huan Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Na chiangkhun la inla, Aigupta tuite tungah, a tuinak neite tungah, a luite uh tungah, a tuichinte uh tungah leh a tuilite uh tungah sisan a hong suah theihna ding un, Aigupta gam pumpi singhawmte leh suanghawmte a sisan a om theihna dingin na khut likhia in, Aron kiangah chi in, a chi hi. Toupa thupiak bangin Mosi leh Aron in a hih uhi. A chiangkhun a liktou a, Pharaoh leh a sikhate mitmuhin lui a om tuite a sat ta a, lui a om tuite sisan a hong suak vek uhi. Lui a om ngasate a si ua, lui a uih a, Aigupta ten lui tui a dawn thei ta kei uhi. Aigupta gam pumpi ah sisan a om ta hi. Aigupta mitkhialdawi tawiten leng a mitkhialdawi tawi un huchi mah bangin a hih uhi. Pharaoh lungtang a khauh a, Toupan a chih bangin amau a ngaikhe kei hi. Pharaoh a kihei a, a inn ah a pai ta a, huai thil in a lungtang a khoih kei hi. Aigupta tengteng in lui tui dawn theihlouh ziak uh, luitui a dawn theihlouh ziak un dawn ding zongin lui kim teng a khuat uhi.